Lavadora Whirlpool adaptada con tarjeta universal. Funcionando. Tenerla muy bien para que verifique cómo está. Eliminando la tarjeta principal de trabajo, poniéndole una tarjeta universal. Adaptada y funcional. Esta es la tarjeta universal. Ahí veremos un ratito para atrás, ¿ya? Eso. Un poquito más. Ahora sí vamos a ver el sistema. Está adaptado. El sistema que está adaptado de radio.